Hello guys, jotono sarik kaham. Kha khlai no jotono kaham tongmani hwnkhe chwngbo jotono kaham wngna ang eko ready swngjak. Tini chini sukni birthday, birthday thalainani bagwi ready hinkhe ang ready swkangwi nokhoi sinai tang hinkhe gift boni bai kunu paijaya kho. Tabuk thangtwi pai thalai sinai hai ang swkang thangwi nai pai soknai pore Rahul song phainai ta. Bwsa bai khe hinkhe ang khe bai bai thang sok pai soknai hinkhe chini sukno norok bo ashirbad khlai di kolok kotor wngthung torwi. Taklai no 1 bosor ka o. Abono. Hinkhe tabuk thangnai ani kisa totora kisa jui chaya. Tamo hwnai kuchugui tongo kisa. Hinkhe ulo malai ono tabuk. Hinkhe chwng twrwk twrwk khe malaikha. Tabuk sarikni 5ta baji tongo. Office time kwlai thangkha. Bus gari kotorma kotorma phaibaimani office time haino jaga seklai sabni sai sabo, first passenger mannani bagwi haino ma chwngkhe twrwk twrwk thango, hinkhe voice recording ma rwkha ta hinkhe, gan kisa khanai thalaikha, hinkhe chwng tamo nakhai ko tabuk naidi omo hinkhe bai namani, sutini frock omo. Omo hai frock o duita colour tongmani, kaisa kormo, kaisa ko batasa colour. Hinkhe bai puila o bo bono batasa, ai, kormo colour rijak, hinkhe ba bai no sakha ta batasa colour no naisidi, kormo mangan hinwi nai. Hinkhe tabuk hinkhe ang paimani naidi. Ang hinkhe genji rini nakha ta. Duita omo ha phaimang nakha hinkhe to same same wngani ri hinwi nai ang khe kaisa genji ni nakha. Genji ni puila nailaimani no genji ni hinkhe tai onyo mane onyo kwch kwrwi omo hai mang same same hinkhe ba same same nalailiya nwng suti ni naisidi ang genji ni naisidi omo hinkhe genji ni omo hinkhe pant gwnang, bai namani suti ni hinkhe pant kwrwi ta. Genji ni ba norom ta logi logi no, suti ni bo norom nai, suti ni to suka hinkhe se norom o haya diba. Hinkhe tabuk twrwk twrwk choli tonglai o kha ta. Chwng cholite cholite ko andra gundra ponjo wngwi thangkha chwng thangphuru to, nugwi tongkhuya diba. Kisa kisa light rok rwjakya. Tabuk hinkhe pura andra gundra wng thangkha. Pura tabuk, 6:30 kai tongkha. Tophon se chwng sogwiya kho, aswk khe gari jam wngkha. Yang town phaising sogwi twi sogwi twi teibo, gari bangrwk bangrwk chini yang ole taisa khali. Eko, hwnkhe ba ayang town sogwi twi tei bo borok bangrwk bangrwk wng sinta. Eba tei yang yang to naharjaknai kwrwi hinkhe tamo kha video khlaina lama eko dukan rogo lighting rijak hinkhe abono kisa kisa khe tisai twlangkha. Ani sori bo ekdum rosai wng tongkha, gari ni nokhorna muchungwi tong sio ang. Hinkhe Science City o se sokphaikha eko chwng. Horogo khe eko hai wng tongkha Science City, borok rok kwrwi ta aswk. Salo hwnkhe le jaga chaya sarik sanja jora o. Hwnkhe eko bo nok naithokmani. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Dabang. Dabang. Kilik. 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 Tum laga. Chamni birthday. O dai. O dai. Nwng berai berai hena de. Thangya, borok bo kebo bai thangya. Thangya, kebo bai thangya. Chwng simi tongnai, ko nailani kam de gana kha. Iko oro nwng hai, nwng hai, nwng khanai borok ma. Theda, mala kanjai ko. Naila tang naila. Tang naila kisa. Nana, nana, naithok jakha na. Nana, naithok jakha. Madhuri Dixit hai se ma. Ek, dui, tin. Oni agan. Theda, naithok na. Pen se dagani. Pen. Tukro de. Tha tha. Ei, ei, mokol nangan, mokol nangan. Tam mankha mo, tam mankha. Tam mankha mo. Ma, babo se thokjago hai bo bujak tiro. Kotor no tuk de. Step by step, chikon, chikon, chikon. Abo rok rako. Ei. Ei. Cha phinda nwng le? Kwkhwi. Ei re bai di pho. Mun thaya kubla, hwnkhe ba, haino. Buituk ma na tiro. A chikon khe bo hamjak kha ta. Jao, jao, jao. Kade. A bwswi busuro biyang kwma bai kha. Original bwswi busuro. Original pura. Nengke? Sama duplicate se. Yang phai yang, yang, yang. Yang phai yang, yang. Yang phai yang bwsa phai di. Hey. Yang bwsa de. O table saka bo mungsa su cover kuri de. Dari sana muchung jagwi tongkha. Dari soup de. Hey, happy birthday to you. Happy birthday to dear Aditi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ika tungwi ni romwi tungwi ni sini sini ka. Masa de. Enggak, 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 enggak. Ini lemang. এদি পাইলে খুশি হইব। আর একটু বড় হইলে গিয়ে সে তোমার জামা টামা বা অন্য কিছু দিলে টিলে, টিফিন বক্স, জিনিস টিনিস। এখন খেলনা। Hwnkhe guys, chwng tabuk hwnkhe phirogwi tongo. Ang tini ekdom sori jui chayani, kuchukmani tei kongrai wngmani bagwino aram nangya wngsukha. Cake rok surche chaliya ang ah jagani mai rok chamani rok kunu phano video rok khlaijakliya. Tabuk khe horni, tamo hwnai 10:45 baji tongo. Chwng phirokmani. Hwnkhe tini vlog bahai wngkha chini sukni birthday ni, chini suk Aditi no ashirbad khlaibai di norok jotono. Hwnkhe tini ni bagwi o vlog no o jaga no mwthak sini do, tini vlog naithok jai tongmai hinkhe like, comment, share khlainani ta pok di. Hwnkhe je kwtal nai tongnai rok ta poito subscribe khlai rok ani channel no kisa subscribe khlai rwdi.